They're the Superman. They're the Superman. No, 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 no. Mom, open your leg. I gotta go higher. No, no, no. Mommy got to feel mad. Go, go, go. Okay, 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 okay. Stop, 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 stop. Well then, mommy thought to film on the tea. Hey. Okay. Okay, o que é que tu queres dizer? Fala. Superman. Fala, canta. Superman, Superman, Superman. Queres cantar uma canção? Uma cantiga? ABCs. Ok, então canta. ABCs. Canta, canta a sério, não é a gritar? Yeah, yeah, I'm mad. Ok, canta outro. Ok. Ai, passa! Não, não, é assim. Não é assim. Canta outra, outra. No, I'm so tired. Oh, canta um Twinkle, Twinkle, Little Star. No, I'm so tired. Aww. Why are you tired? But because my brain. Okay. Let's go!